Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun! Bugün Qırım işğaliniñ 760-ıncı künü. Soñki adise-vaqialarınen Zaman taqımı tanış ete. Bugün prezident memuriyetiniñ binası yanında Ukraina baş prokurorı Viktor Şokinni istifağa ketmesini talap ettiler. Narazılıqnı üç yüzden ziyade insan bildirdi. Narazıcılarnıñ esas talabı mustaqil baş prokurornı tayinlemektir. Saba erte prezident memuriyetiniñ binası yanında insanlar toplaşmağa başladı. Olar Viktor Şokinni istifağa ketmesini talap eteler. Olarnıñ arasında Tatyana Saçevskaya, o Milliy operada çalışa, bugün raatlana. Şçobi vıbrali nezalejnogo prokurora. Zaraz tse kreatura prezidenta. Hoçetsâ, şçob vin bilşe prısluhovuvavsâ do gromadskosti. Mustafa Nayyem emin, Yuqarı Şurada baş prokurornıñ istifağa ketmesi içün reyler kerekli derecede toplanıldı ve yarın onı işten boşatacaqlar. Lâkin rey berüv devamında çeşit türlü vaziyetler ola bile, çünki bu sefer de Şurada akimiyetniñ istifağa yollanuvınen kibi vaziyet tekrarlana bile. Deputatnıñ şikâyetine köre, Baş prokuratura cemiyetni aldatmağa devam ete. Yanukoviç rejiminde çalışqan memurlarnıñ işleri qapatıla, cinayetçi prokurorlarnıñ işine oğraşqanlar ise taqip etile. İ za dva roki mı jodnogo razu ne poçuli konkretnih argumentiv, çomu dosi pan Boyko narodnıy deputat. Mı ne poçuli çomu vtik z kraїni Klüyev. Nam dovodili, şo tse nemožlivo yogo zatrimati. Kolı prezident poprosiv panu Şokinu piti u vidstavku, vin napisav zayavu i nibito pişov v likarnânıy. Ale naspravdi vin prıhodiv na robotu, vıkonuvav svoyi obovâzki. Vin prodovžuvav davati nakazi. İ zaraz, kolı mı vже gotovi vidpraviti yogo vidstavku, ye golosi u Verhovniy Radi. Ale u prokuraturi zyavilasâ Vanga, vı znayete takogo pana Kutsenka, yakıy vıhodить i kаже pro te, şo u Verhovniy Radi nemaye golosiv. İ pislâ togo, yak nas kinulı faktično za vidstavkoyu Arseniya Yatsenüka, mı oçikuyemo, şo zavtra može povtoritsâ te same. Şokinni istifağa yollasalar bile, onıñ yerine muavini Yuriy Stolyarçuk tayin etilecek, o ise işlerniñ taqiqatına keder ete. Bazı faaliyetçiler Sergey Gorbatükniñ namzetini baqıp çıqmağa teklif ete, o Maydan işini taqiq ete. Başqaları ise bu vazifege saylav keçirmege teklif ete. Publiçniy ploşçıni bulı obgovoreni kandidaturı, bulı zaproponovani prezidentovi tsi kandidaturı, i vin bi vje vnis v zalu Verhovnoy Radi. İ same tsey priznaçenıy narodnıy generalnıy prokuror vje mav bi realizovuvati dali realnu reformu prokuraturı. İ todi nas ne bude vıpadkiv ğanebnıh, yaki vidbuvayutsâ zaraz. Narazıcılarğa prezident memuriyetiniñ temsilcisi Rostislav Pavlenko çıqtı. O, Şokinni istifağa ketmesini yarın, künniñ birinci qısımında baqılacağını işandırdı. Elvina Seitbulayeva, Eldar Esmatov, Zaman, ATR. İşğal akimiyetine hızmet etken Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ mahkemecileriniñ apisi içün Ukraina Yuqarı Şurasınıñ razılığı kerek degil. Bunı Ukraina Yuqarı Şurasınıñ başı Yaroslav Romanük bildirdi. Onıñ fikirince, devletke hainlik yapqan mahkemeciler içün mahkeme qoruvı tarqalmay. 492 Qırım mahkemecilerinden qıtağa tek 46-sı köçti, 62-si istifağa çıqtı, qalğan 276 insan ise Rusiye akimiyetine hızmet ete. Aynı bu satqınlar içün Baş prokuratura apis cezasını belgilecek ola. Endiden soñ bunıñ içün bir de bir mahkemeniñ qararı yeterli olacaq. Вони не здійснюють правосуддя від імені України, вони не отримують суддівської винагороди з бюджету України, вони по своїй ініціативі повністю припинили свої стосунки з судовою системою України, порвали з судовою системою України, держава Україна і не повинна їх захищати так званим суддівським імунітетом. Отож, як вважають у Верховному суді, на цих осіб суддівський імунітет не поширюється. Якщо прокурор вважає, що є для цього підстави, він повинен напряму вирішувати питання про обрання такого запобіжного заходу, як арешт щодо цих осіб. Yarın Qırımda Ahtem Çiygoznıñ işi boyunca eki mahkeme toplaşuvı keçirecekler. Bu aqqında advokat Nikolay Polozov bildirdi. Birinci toplaşuv işğal etilgen Qırımnıñ Yuqarı mahkemesinde saba saat onda, ekincisi ise üyle vaqtında keçecek. Toplaşuvlar Ahtem Çiygoznıñ apiste qanunsız şekilinde tutması ve mahkemeci Redkonıñ qararınen onıñ SİZOda bulunuv müddetiniñ devam etilmesi boyunca apellâtsion şikâyetlerine köre keçirilecek. Fevral 26-sı işi boyunca soñki mahkeme toplaşuvında Ahtem Çiygozğa soñki söz berildi. Çiygoznıñ muracaatını onıñ ömür arqadaşı Elmira Ablâlimova içtimaiy ağlarda yerleştirdi. Я вас призываю к тому, к чему вы присягали, к соблюдению закона. Если каждый из вас будет на своем уровне нарушать этот закон, нашим детям будущего не будет. Не будет у наших детей, не только у крымских татар. Вы не, забы, не забывайте, репрессии коснулись всех. Ваши дети тоже потом страдали. Вернее, те э, дети тех родителей, которых в 30-е годы насиловали. Я имею в виду с точки зрения закона. Вот меня возмущает больше всего то, что вы в тупую, просто выполняя чьи-то указания, несете вы ответственность. Вы не должны это забывать. Берите закон, раз вы уж ему присягнули, и на основании этого закона выносите. Вот те нарушения, то беззаконие, которое здесь творится, оно меня, учитывая, наверное, то, что я большую часть своей жизни прожил, настолько меня возмущает, но руки я не опущу. Вот сколько во мне есть сил, дыхания, сколько мне отпущено Аллахом, я буду бороться против такого беспредела. Постарайтесь не делать этих преступных действий, чтобы за ваши действия не пришлось страдать всем людям, а еще больше не стыдиться, чтобы не стыдились ваши дети. Qırımda ukrain tilinde neşir etilgen yekâne neşir qapatıla. Bütün ukrainalı içtimaiy siyasiy Krımska Svitlıtsâ gazetası öz faaliyetini toqtata. Martnıñ 25-inde gazetanıñ soñki sanı çıqtı. Muarririyet yarımadanıñ diger kütleviy haber vastaları kibi Kiyevge köçe. Krımska Svitlıtsâ Qırımda 1992 senesinden neşir etile. Tesisçiler Ukraina Medeniyet ve Turizm Nazirligi, Taras Şevçenko adına Bütünukrain Prosvita cemiyeti ve gazetanıñ kollektivi ola. Yanukoviç zamanında gazeta işini toqtatqan edi, lâkin biraz vaqıttan soñ öz faaliyetini ğayrıdan başladı. Aqmescit civarında çöplük obasından qurtalıp olamaylar. Şeer poligonı qattı qalımtılar ile Qırım paytahtınıñ Boğurça qasabasında yerleşe. Çöplük obası 26 gektarnı teşkil ete, çöplükniñ yüksekligi 25 metr. Çöplük obası çoqtan qapalı, amma mında bütün şeerden çöplükni ketirmege devam eteler. Poligon yanındaki rayon kollektiv bağçaları olaraq adlana. Vesiqalarğa köre bu yerde yazlıq evler yerleşe, çoqusı insan mında yaşay. Вот это было когда-то, еще при советской власти говорили, что эту свалку будет три ряда платанов обсажено в круговую этой свалки и два ряда, по-моему, орехов или еще что-то такое. Но до сих пор все садим, все выполняем и все. Весь мусор идет, мы живем тут, и все идет к нам. Как ветер какой, вот сегодня ночью был такой сильный ветер, он все нагнал опять все сюда. Хотели же где-то полтора года назад, ну, по-моему, или два года назад хотели закрыть. Ну и вот перестроились, теперь все. Постоянно, когда лето, оттуда и запаливают его, начинает такая вонь идти оттуда, не знаю. Вот осень и лето. Весной так еще нет, а вот лето и осень, да. Так что сильно воняет. Как ездили, так и ездят. Вроде бы как закрыто должна была быть, а так, она, а так ездят. И вон видели сами, какая дорога разбитая. Вообще-то это они должны делать. А люди каждый день вот это ездят в автобусах. И детки маленькие, сами ж 2014 senesi mart ayında Qırımda ötkerilgen referendum qanunsız oldı. Bu aqqında Rusiyeniñ sabıq baş naziri, şimdi ise muhalifet lideri Mihail Kasyanov bildire. Eger o akimiyetke kelse, onıñ siyasiy quvetleri Qırımnı Ukrainağa qaytarmağa azır. Bu aqqında o aynıñ başında ayttı. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ nizamnamesine köre Qırımnıñ mensüpligini tek qırımtatarlar bildire bileler. Bu aqqında o keçken senesi bildirgen edi. Мы должны сделать еще один опрос. Это не был референдум, то, что проводил Путин. Это был опрос. Референдум не имеет права быть там. Нет людей в Крыму, ни украинцы, ни русские не имеют права на референдум о самоопределении. Это придумано было там, Лавровым с Путиным еще. Нет такого права в уставе ООН. Украинский народ определился, он имеет свое независимое государство. Русский народ определился, имеет свое независимое государство. Крымско-татарский вот, не определился. Они, вот, пожалуй, имеют. Но они, слава богу, не ставят вопроса о таком. Но автономия не должна быть. Должна быть автономная республика крымских татар? Должна. И мы должны провести опрос теперь э, уже в других, в других условиях. В условиях свободного изъявления своих мыслей и дискуссий. И это будет основанием, это будет, ну, скажем так, мнением граждан, которые власти России и Украины должны будут учитывать при составлении этого договора. İşğalden evel Qırımda pek çoq Rusiye arbiyleri buluna edi. Lâkin olarnıñ sayısı Rusiyeniñ Qara deñiz flotunen añlaşılğan qararından ziyade degil edi. Bunı Radio Svoboda efiri devamında Rusiye Federatsiyasınıñ Tış işler nazirliginiñ temsilcisi Mariya Zaharova bildirdi. Subet devamında Mariya Zaharova ve radio alıp barıcısı Maksim Sokolov arasında tartışmalar oldı. Alıp barıcı Qırımda 2014 senesi fevral-mart aylarında yüz bergen vaqialarnı yarımadanıñ işğali olaraq adlandıra edi. Zaharova ise aynı vaqialarnı qanuniy deñişüvler olaraq belgiley edi. Вооруженные силы в Крыму Применялись появились чьи? когда? Человечки-то. Не-не-нет. Ой, а вы не знаете? Я знаю, российские, Чьи? конечно. Да, Да, а Даже президент Путин Вы это знаете, признал. просто дело в том, что там много лет они находились. Да, а некоторые еще и высадились. И а нигде не написано, что они не должны были высаживаться. Нет, они не должны Не, были нет, высаживаться, нет, в нет, частности, нет, в Верховном минуточку. Совете Крыма. Но это вы сейчас придумали на ходу. Ну, я не придумал, почему же я знаю, что не Да нет, должно ну быть. вы знаете, но у вас Мятежей не должно документов быть на нет. территории Значит, других на государств. территории Украины находились вооруженные силы Российской Федерации, находились в большом количестве. В А очень потом большом стали количестве. находиться в большем количестве. Да, но это количество не превысило того количества, которое было Они прописано. должны были захватывать государственный Видите, как орган смотрите, власти как интересно, Украины. вы Qırım qamaçav faaliyetçileri memuriy sıñırnı sıñırcılarnen beraberlikte patrul etecekler. Bugünden başlap Herson vilâyetinde Asker cemaat birleşmesi Çonğar, Kalançak, Çaplınka noqtalarında nevbet etecekler. Olarnıñ qollarında olğan sarğısından tanımaq mümkün. Sarğılarda tertipniñ qoruvı şiarı qırımtatar tamğası ve ukrain tuğrasından belgilengen. Bundan da ğayrı faaliyetçilerde mahsus şeadetnameleri bar. Я надеюсь, что вот это совместное патрулирование территории КПВВ Чонгар, совместное несение службы позволит один к одному, как пограничникам с участниками Аскер, не нарушать закон, позволят более внимательно относиться к тем людям, которые пересекают административную границу. Взвод Аскер, который сегодня выдвинулся на рубежи административной межи, временной границы с оккупированным Крымом, где вместе с прикордонниками и со службами со всеми будут находиться и нести службу наши гражданские активисты. По 3 человека в смену на каждом КПВВ, это Каланчак, Чаплынка и Чонгар. Нас всего 54 человека, здесь нет зарплат. Это добровольное гражданское формирование. В основном это все-таки люди, собранные из крымских татар, это 80% крымских татар, это жители Крыма или ближайших территорий, Новоалексеевка, Чонгар, Каланчак или Чаплынка. Этот день войдет в историю и крымско-татарского национального движения, и вообще возрождение молодой Украины, той Украины, которую мы хотели все видеть. Сегодня это произошло. Любая наша акция, любое наше действие бьет молотом по голове русского оккупанта. Любое наше сейчас сопротивление здесь со стороны материковой Украины от крымских татар, для них двойной, тройной удар мы наносим. Мы боремся за свою землю, за землю своих предков, за будущее Украины. А будущее Украины вместе с Крымом и с Донбассом. Qanunsız silâlı taqımlarnıñ cenkâverleri Ukraina qorucılarına qarşı ateşni toqtamaylar. Terroristler Minsk añlaşmaları boyunca yasaq etilgen silânı qullanalar. Soñki kün devamında ATO küçlerine qarşı 50 kere ateş açıldı. Ücümniñ eñ ziyadesi Andreyevka tarafında belgilendi. Незаконні збройні формування спробували взяти штурмом один із опорних пунктів сил АТО. Бійці Збройних сил України відкрили вогонь у відповідь, і диверсійно-розвідувальна група противника у складі шести осіб відступила. В напрямку Донецька обстріли сил АТО відбулися також в районах Шахти Бутівка, Луганське, Піски, Опитне та Зайцеве. На інших ділянках фронту теж було неспокійно. Поблизу Новотроїцького бандити застосували міномети 120-го калібру, протитанкові ракетні комплекси. Також на Маріупольському напрямку ворог цілив захисників Мар'їнки, Широкіного та Тарамчука зі з гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї. З метою утримання своїх позицій українські військові декілька разів відкривали вогонь у відповідь. Ukrain neşriyatı qırımtatar tilinde dersliklerni çıqaracaq ola. Çernövtsi şeeriniñ Bükrek neşriyatı qırımtatar tilinde kitaplar ve edebiyat boyunca mahsus kursnı derc etecek. Derslikler 2016, 2017 oquv yılı içün Ukraina umumtasil mektepleriniñ sekizinci sınıf talebeleri içün belgilengen. Tiraj 300 nushanı teşkil etecek. Dersliklerniñ fiyatı 300 grivna etrafında. Ukrain dersliklerine nisbetten bu qırımtatar kitaplarınıñ masrafları tolusınen Ukraina tasil ve ilim nazirligi tarafından ödelendi. Qayd etmeli ki, adet üzre ukrain tilinde derc etilgen kitaplar masraflarınıñ yarısı devlet bücetinden, yarısı ise yerli bücetlerinden tölenile. Altı yaşlı Qırım sakini Ukraina pasportınıñ resimini yaptı. Resim yapılğan pasportnıñ fotosını Aqyar sakini Feysbuk saifesinde derc etti. Fotonı tübünde öz toprağına sevgi ve öz memleketiniñ vatandaşı olması qorantañdan aşlana kibi sözler yazılğan. Böyle qorantada böyle balalar östürilse, Qırım ille Ukrainanıñ olacaq. Qırım sakini Dünya kubogında eki medal qazandı. Ukrain gimnastkası Anna Rizadinova çoqmar meşğuliyetlerinde kümüşni, şerit meşğuliyetlerinde ise tunç medalini qazandı. Yarış martnıñ 24-i 27-sine qadar Frenkistannıñ Tye şeerinde keçti. Bundan da ğayrı, o topnen meşğuliyetlerini numayış etti. Amma hata yapqanı içün bu kategoriyada bir şey qazanmadı. Bu soñki haberimiz edi. Keliñiz daima birlikte olayıq, sağlıqnen qalıñız.